orang meja sebelah dah belanja dah air saya. Kali pertama dalam setengah jam dah sampai di tanah Melayu. Dia kata tak, ni memang budaya kita ni. Macam awak adalah tetamu dekat tempat kita, so kita akan layan tetamu dengan baik lah, mesra. So tetamu kita harus hargai, kita layan dengan baik, dan itu merasa feel dia dapat gitu lah. Oh ternyata Malaysia seperti ini gitu guys, dan akhirnya menetaplah di Malaysia dan berkawin di Malaysia guys. Dan hai guys, assalamualaikum, salam sejahtera semuanya. Apa kabar ya teman-teman saudara, semoga selalu dalam keadaan baik dan semoga selalu dipermudahkan segala urusan teman-teman, amin amin ya rabbal alamin. Oke, berbicara mengenai tentang orang putih ya, kita ini sudah tidak asing lagi gitu loh, bahwa Malaysia ini memang salah satu tujuan yang yang wajib juga untuk orang luar datang ke sana, walaupun sekedar untuk melancong ataupun bekerja ataupun kuliah dan lain sebagainya guys ya. Tapi kali ini ada salah satu Mat Saleh ya, orang putih yang dikatakan itu dia sudah menetap di sana dan mempunyai istri di sana, bahkan dia memeluk Islam guys. Sebab ada yang DM dia bagi tahu kayak gitu guys ya. Jadi sama-sama kita akan tengok videonya seperti apa, dan bagi korang guys, aku ingatkan ini ya, yang baru sampai di channel ini ya, tiada salahnya tekan butang subscribe, mantul. Oke guys, tak perlu berlengah masa lagi, jom kita tengok videonya ya. Ini channel daripada Magic Fingers, so link ada di description untuk kalian tengok langsung videonya. Dan tajuknya ialah Malaysia di Hati Maddan. Maddan ini nama orang atau gimana ya? Malaysia di Hati Maddan. Oke, tak perlu berlengah masa lagi lah, jom kita play videonya. Bismillah and play. Emas di bawah belayar, masak sebiji di atas peti. Hutan emas boleh dibayar, hutan budi bawa ke mati. Wis, bukan kaleng-kaleng guys, lancar bahasa Melayunya ya. Wah, sampai dia berpantun guys. Dewan Bahasa Ruangan Wawan Sabda Bahasa. Oh, wartawan Roslimuh Nurdin, Malaysia di Hati Maddan ya, eksklusif nih guys ya. Link ada di description untuk orang tengok langsung. Oke, nama penuh saya adalah Daniel James Tyler. Betul. Asal daripada nama tempat saya tu Cheltenham, dia dekat-dekat dengan Bristol, dekat London. Oh, London. So saya datang ke Malaysia tahun 2009. Dan sekarang ni menetap di sini dah, ni masuk tahun yang ke-12 lah. 12 so saya, adik-adik saya 3 orang. Saya anak yang kedua dan saya seorang je yang berada di sini lah. Yang saya abang ada seorang, adik seorang. So dengan family saya, dengan mak ayah semua dekat sana, dekat England, dekat sana. Tapi dia orang pun datang ke sini setiap tahun, dan saya dengan family, dengan wife saya, dengan anak-anak saya akan balik ke sana juga setahun sekali lah. So family kat sini, saya of course ada isteri saya, anak saya 2 orang. Zain umur 2 tahun setengah dan Eden ada hampir 2 bulan baru lagi. Dan isteri saya Nadifa dah supaya dengan saya umur 31, lahir tahun 89. Dan saya dah kahwin dah 3 tahun. Tahun ni masuk 4 tahun. Itulah sedikit. Oke guys, ternyata beliau ini sudah dari 2009 ya. Patut aja, udah pandai pinter bahasa Melayunya dan mempunyai 2 orang anak. Dan dia satu-satunya di family dia yang menetap di Malaysia, tapi ya selalu pulang kampung juga ya. Orang tuanya juga selalu datang di Malaysia guys ya. Menarik ini ya. Istrinya tempatan guys ya. Bagaimana nama Maddan muncul? Oke, lanjut next. Maddan. Saya macam saya cakap tadi, nama penuh saya Daniel, tapi saya singkatkan kepada Dan. Okey, so dari situ rupanya masa saya mula-mula datang sini, pergi ke Terengganu dan jumpa dengan orang di Pulau Kapas, dan saya perkenalkan saya sebagai Dan lah. So kata dah, kalau kat Terengganu kita akan panggil Mak Dan lah. Tapi awal-awal tu tak lekat lagi sebenarnya, macam orang tempatan je situ dia panggil Mak Dan. Tapi makin lama dan saya start guna juga, macam bila jumpa dengan orang, saya kenalkan diri saya sebagai Mak Dan, dan makin ramai orang tahu, ada Mak Saleh yang duduk di pulau nama Mak Dan. So dia nama glamour tu boleh datang daripada situ lah. Tapi asal dia adalah 2-3 orang je dekat Pulau Kapas yang guna nama tu untuk panggilan kawan-kawan je sebenarnya.
Oke guys, ternyata dia di Trengganu cuy ya. Jadi Mat ini adalah panggilan glamour gitu ya, panggilan orang-orang di pantai timur sana gitu ya. Ternyata dia singkatan Dan, terus kemudian dijadikanlah Mat Dan gitu ya. Kenapa negeri Trengganu menjadi pilihan? Oke. Iya ya, kenapa di Trengganu padahal di KL juga bisa kan? Saya pilih Terengganu sebenarnya sebab masa dulu saya backpacker. 2008, 2009 saya backpack. Dan saya masa dulu saya dekat Thailand dan saya nak pergi ke Singapura. Saya kena lalu je di Malaysia. Dan sebab saya backpack, kita lalu ikut tanah besar lah. Dan saya masa tu boleh kata macam pantai timur di Thailand lah. So secara logik kita turun, kita ikut pantai timur di Malaysia lah. So kita masuk di Kelantan, so kita pergi ke Pulau Perhentian, duduk situ dalam seminggu, lepas tu turun bawah lagi ke Pulau Kapas. Dan masa duduk di Pulau Kapas tu dah ada feeling yang lain sikit daripada tempat-tempat lain yang kita pernah pergi. Contoh bila kita berada macam certain tempat yang sangat-sangat touristy, kita ni tak dapat rasa macam, bukan nak kata orang tak yakin, tapi kita tahu kita just ada salah seorang pelancong dalam dia punya jumlah pelancongan dalam satu tahun lah. Tapi masa dekat Pulau Kapas tu dia ada satu feeling yang sangat macam keluarga, brotherhood, homely punya vibe lah. Dan bila kita macam masa tu saya seorang, backpack seorang, jauh daripada keluarga, jauh daripada kawan-kawan apa semua kan. So bila kita rasa macam terjumpa setempat yang macam boleh kata macam nyaman, orang dah yakin, kita rasa macam ada family punya vibe macam tu. So kita rasa seronok dan selamat nak duduk lah. Tapi yang nak macam kita boleh kata macam kita pilih lagi untuk tempat duduk, belum lagi. Kita just macam nak duduk dekat situ rehat mungkin 2-3 minggu. Dan saya macam jenis saya, bila saya backpack ke travel ke mana-mana, saya akan belajar sikit bahasa dia. Just cukup untuk cakap hello, thank you, goodbye, basic things lah. So itu dekat Malaysia pun buat macam tu lah, dekat Terengganu lah buat macam tu kan. So makin lama duduk dekat Terengganu, makin banyak perkataan yang kita dapat belajar. Dan saya pun ingat saya tanya dengan kawan-kawan yang macam yang saya tengah cakap ni, yang korang tengah cakap ni, bahasa Melayu ke bahasa Terengganu? Bahasa Melayu lah. Macam bahasa Melayu lah, apalah ni bahasa Melayu lah. So saya yakinlah yang saya tengah belajar bahasa Melayu. Tapi point dia yang saya tahu sebenarnya saya belajar logat Terengganu yang beza dengan bahasa Melayu adalah bila saya pergi ke KL. Parents saya datang sini, saya jumpa dia orang dekat KL, saya nak tunjuk ke parents saya lah macam, tunjuk ni macam, saya boleh cakap bahasa Melayu lah ni, tengoklah. So cakap dengan orang ni. Lepas tu orang tengok macam, apa? Macam, So mak ayah saya macam, siang ke dia kan, macam dia ingat dia pandai, rupanya dia tak pandai pun. Tapi macam, Dok, saya pandai, dia orang tak faham je saya tengah cakap apa. So bila kita balik Terengganu, baru mak ayah saya tahu macam, oh okey, memang dia pandai pun cakap Terengganu. Tapi sebenarnya yang kita cakap Terengganu tu pun jadi kita dah boleh kata bina karier ataupun kelainan atas logat tu. Sebab ramai sebenarnya Mak Saleh cakap bahasa Melayu sebenarnya, tapi dengan logat. Kalau ada yang cakap logat Terengganu ke logat Kedah ke logat whatever lah, dia ada kelainan. So dia ada something yang different daripada yang lain lah. So itulah yang sebenarnya bersyukur lah yang saya belajar cakap logat Terengganu lah. Oke guys, ternyata dia backpack ya, dan itu dia melalui masuk daripada Thailand terus pantai timur ya, Kelantan, dan terus ke Terengganu. Dan ternyata memang beliau ini ada feel yang berbeda gitu loh ya setelah sampai di Terengganu itu ya. Dan kemudian dia mencoba untuk berbahasa lah ya, untuk belajar bahasa di Ganu macam mana. So aku setuju banget sebab kalau kita bahasa KL itu memang udah ramai yang boleh lah ya. Contohnya orang Mat Saleh pun kebanyakan pun kalau udah stay di Malaysia 2-3 bulan pun udah pandai cakap KL. Tapi kalau logat kampung ataupun logat kampung ya, contohnya di Kelate ke Ganu ke, lepas tu Kedah ke, nah itu kan berbeza, mendapat salah satu keunikan tersendiri gitu loh. Contohnya aku bisa kalau bisa lah, contohnya aku bisa ngomong bahasa Kelate pun itu pun rasa ternyata wow gitu loh, rasa bangga juga ada, walaupun tak fasih mana tapi kita ada keunikan tersendiri, jadi kita bisa berbahasa logat daerah. Mantul ini ya, respect lah, dia boleh
slang dia tuh pun ganu ya, ganu kita. Perkataan bahasa Malaysia yang dipelajari. Lanjut next. Menarik ya Mat Dan ini pengalamannya backpack. Yang paling ingat, yang paling awal belajar adalah begeh. Begeh Dulu boh. kata begeh dengan bahang. Macam bahang ni, bahang tu, macam makan sedap, bahang makanan ni ataupun bahang tu. Ingat bahang tu awal-awal, tapi paling awal tu begeh boh. Begeh Itu boh. yang paling awal, yang paling klise untuk Terengganu, tapi yang paling awal kawan-kawan macam bagi tahu satu perkataan yang memang wajib kita tahu dalam luar Terengganu adalah begeh. Begeh. Beres. Maknanya begeh tu memang daripada awal kita, bila kita dalam proses untuk belajar cakap, kita tak faham pun orang tengah cakap dengan kita apa, tapi kita begeh ha, begeh ha. Begeh sama. Tapi itu yang perkataan paling awal kita ingat lah, begeh boh. Oke, begeh boh ternyata guys ya. So memang kalau orang Pantai Timur itu akan cakap begeh boh. Walaupun tak ada boh pun akan begeh gitu ya. Tapi kalau begeh boh itu pun Kelate pun gunakan bahasa itu guys, dan itu rasa kita macam dekat gitu loh dengan warga tempatan gitu ya, dengan warga lokal. Itu mantap ini ya. Perkataan bahasa Malaysia atau logat yang sukar dipelajari, diingati dan disebut. Lanjut. Apa nih? Saya ingat dulu yang saya cakap dengan wife saya tadi, aku kata apalah, masa wife saya dulu cakap dengan dia, satu perkataan yang saya susah nak sebut, bertanggungjawab. Perkataan yang sangat-sangat panjang macam tu, jadi kita pening lah salah sebut lah. Lepas tu satu lagi saya ingat saya tengah cakap kawan saya dalam telefon. Lepas tu saya masa dulu sewa satu rumah kampung. So dekat luar rumah tu ada lembu. Saya tak tahu ada lembu kat situ, tapi saya tengah cakap dengan kawan saya, macam dengar ada sesuatu dekat tingkap, macam apa pula ni. Lepas tu pergi selit sikit dia penilan saya tengok, saya nak sebut kelembu. Nak sebut lembu, tapi dia jadi campur dengan kerbau jadi kelembu. Jadi kawan, kelembu apa pula kelembu? Kerbau campur dengan lembu jadi kelembu. Iya betul. Jadi perkataan-perkataan awal tu mana, kalau saya jumpa kawan dia itu, kelembu. Kelembu. Tapi kerbau dengan lembu. Itu perkataan, tapi sebenarnya yang paling sukar untuk diingati adalah macam grammar, macam memberpetekan. Jadi bila blok saya, especially bila datang KL, semua kan. Terengganu mana ada kan. Betul. Terengganu out gitu je. Tapi datang Terengganu kan, ken apa ken ni. Jadi gitu lah. Gitu ya. Oke guys, menarik ya. Orang putih pun pandai loh ya. Apalagi kita, harusnya kita ini lebih belajar lagi guys ya. Dulu aku sempat lah pandai sikit-sikit di Ganu, waktu duduk di Ganu gitu ya, pandai. Tapi kalau sering kita tidak ucapkan, pasti itu pun akan menjadi luntur gitu ya. Susah kita nak ucapkan kembali guys ya. Sebab kita jarang menggunakannya gitu guys. Berapa lamakah masa yang diambil untuk menguasai dialek Terengganu dan bahasa Melayu formal? Oke. Dia masa dalam 2-3 tahun lah. 2-3 tahun. Saya ingat macam kalau 2009 datang sini, dalam 2011, 2012 saya macam yakin untuk pergi cakap dengan orang lah. Tapi still banyak salah sebut memang. Betul tapi lah. Daripada salah sebut kelakar tu yang kita belajar sebenarnya. Jadi ingat hari tu dengan kawan saya pergi ke pasar, nak try saya punya ayat yang saya dah belajar. So saya belajar dengan orang yang kawan-kawan dalam kawan-kawan punya setting. So dia tak ada saya, dia tak ada ni, dia ada aku dengan mu je. So saya ni ingat yang saya belajar ni pergi ke pasar, jumpa pak cik tu. So saya nak pergi belikan dengan dia. So lalu ke dia, mu, aku nak belikan mu. Dia pula, aku pula kawan saya pula, tak boleh nak gitu dah. Kata, apa pula? Dia kata, dah, dengan aku dengan mu, boleh aku dengan mu. Tapi dia, dengan dia tak boleh aku dengan mu, dengan dia umur 80 dah. Oh, okey. Maknanya dari situ kita tahu ada adab dengan benda-benda gini. Tapi masa tengah belajar awal-awal tu, memang kita tahu adab, grammar, semua kita tahu. Semua kita langgar je orang kata. Itu guys ya menariknya. Sebab kalau aku mu ni kan saing-saing lah ya, kawan-kawan kita boleh bahasa aku mu. Tapi ini dengan pakcik 80-an, aku nak beli ikemu. Nah itu kan lebih kasar kan, sebab adab. Jadi ya namanya belajar guys, pasti akan ada ini ya. Sebab kita tak tahu, sebab kita selalunya kalau berbicara dengan saing-saing pun aku mung gitu kan. Tapi kalau dengan orang lebih dewasa, lebih tua pada kita itu saya,
gitu kan guys. Lebih apa ya, lebih jaga adab lah ya. Pandangan Maddan tentang budaya Malaysia secara keseluruhannya lah. Sebenarnya yang budaya tu yang menarik hati saya sebenarnya masa mula-mula datang sini. Of course negara jiran kita Thailand semua dia ada budaya colourful, warna-warni apa semua. Tapi bila datang ke Malaysia, dia sangat boleh kata budi bicara, dan of course memang nampak saya sebagai orang luar. Of course saya bukan orang sini. Especially dekat Terengganu tahun 2009, saya memang seorang yang memang jauh beza daripada orang tempatan lah. Tapi kali pertama yang saya sampai dekat Terengganu, duduk dekat satu kedai kopi untuk minum air, nak pergi bayar untuk air tu, orang meja sebelah dah belanja dah air saya. Kali pertama dalam setengah jam dah sampai di tanah Melayu, dah orang dah belanja dah air saya. Macam kenapa pula? Macam tengok saya macam ingat saya tak ada duit ke apa ni kan. Tapi bila pergi tanya, dia kata tak, ni memang budaya kita ni. Macam awak adalah tetamu dekat tempat kita, so kita akan layan tetamu dengan baik lah, mesra. So yang tu sebenarnya menarik hati kita untuk tahu lebih lanjut sebenarnya tentang budaya. Tapi pasal makanan, kebudayaan, raya, memang saya awal-awal tu memang tertarik bila tengok musim raya, perayaan, especially kalau macam Malaysia. Rasa ni Malaysia adalah antara negara yang banyak sangat cuti raya. Macam semua sikit raya. Tapi menarik, maknanya kita dapat tengok semua daripada kaum, agama, semua kita dapat tengok. Tapi of course saya tertarik dengan Islam lah, dengan kita raya dengan bulan Ramadan. Maknanya kita tengok sebenarnya, sebab saya membesar tak ada pengalaman gitu. Maknanya kita Christmas, tapi setakat tu je. Tapi bila kita macam saya puasa sebelum masuk Islam, saya cuba. So bila kita puasa selama 30 hari dan kita raya, kita betul-betul feeling raya tu. Sebab kita dah macam we've earned that. Sebab kita dah macam korban dah susah dah sebulan ni, and then kita dapat sambut tu. So dia penuh dengan bermakna sebenarnya. Mantap guys. Ternyata ini masuk Islam cuy. Masya Allah, terbaik Maddan ya. Dan dia kan Kristen ya, dia merayakan Christmas itu biasa kita Christmas bla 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 gitu. Tapi dia setelah ini mendalami agama, dia puasa, lepas itu merayakan hari raya itu rasa Masya Allah luar biasa gitu ya. Waduh, respect lah kalau gini guys. Masuk Islam ya, sebab di Malaysia coy. Nasihat Anda kepada masyarakat umum yang memandang rendah tentang kebolehdadaptasian bahasa Melayu di persada global. Oke guys, apa ini pandangan Maddan ya? Okay, so sebenarnya bagi saya bahasa ni sangat bermakna, yang gambarkan satu masyarakat ataupun satu negara macam mana. Kita kena bangga dengan bahasa kita. Benar. Contoh, saya selalu fikir macam ni, bila macam contoh saya dari Terengganu. Saya kira sekarang ni saya dari Terengganu. Tapi saya pergi mana-mana negeri, saya tetap cakap Terengganu. So kita kena bangga dengan negeri masing-masing. Dan kita kena hormat bahasa kita. Kita bukan nak kata dah, tapi ramai sekarang ni sibuk nak speaking, sibuk nak cakap English, kejor cakap English. Anak saya pun saya dah ajar cakap English sangat. Saya ajar bahasa Malaysia. Sebab environment dia, suasana dia semua dalam bahasa Malaysia. So kita kena bangga sebenarnya dengan bahasa yang kita ada. Sebenarnya saya dah bangga yang saya dipilih untuk jadi muka depan untuk majalah Dewan Bahasa, sebab bukan senang sebenarnya untuk dipilih. Dan kenapa macam saya sebagai orang luar dipilih untuk benda ni sangat bermakna untuk saya. Dan saya kalau boleh nak menyuruh, nak suruh semua orang cakap bahasa Melayu, cakap bahasa kebangsaan kita. Betul. Jangan bagi dia pupus, jangan bagi dia macam orang Terengganu kata macam komang. Macam dia tak macam tak hebat lah kalau kita cakap bahasa Melayu. Tapi kenapa? Contoh di UK, ada ke saya daripada London nak pergi ke Manchester cakap Manchester? Tak, kita tetap cakap logat kita. So kita kena bangga dengan logat masing-masing, sebab kita semua faham. Macam saya sekarang ni cakap, faham kan? Faham. Allah faham. Jadi kita semua kena bangsa dengan logat masing-masing dan teruskan cakap bahasa Melayu, sokong bahasa Melayu. Sokong bahasa Melayu.
Oke guys, itu saja ya video daripada Magic Fingers ini guys ya. Dan ternyata memang Maddan ini udah cinta waktu sampai aja di Malaysia ataupun di pastinya itu di Pantai Timur ini, dia langsung cinta. Sebab waktu duduk tuh minum, tiba-tiba ada orang membayar dan dia kata ini adalah sambutan ataupun tetamu, kita harus hargai, kita layan dengan baik. Dan itu merasa feel dia dapat gitu lah. Oh ternyata Malaysia seperti ini gitu guys. Dan akhirnya menetaplah di Malaysia dan berkawin di Malaysia guys, dan mempunyai anak dua guys ya. Dan itu salah satu pesanan ya, kita harus bangga dengan berbahasa kita, bahasa kita sendiri harus bangga guys. Contohnya aku ini campur-campur guys ya, kadang aku bahasa Indonesia campur bahasa Malaysia ya, gimana guys. Mungkin selalu aku utarakan di video, ataupun aku selalu berkomunikasi dengan orang Malaysia juga dan berkomunikasi dengan orang Indonesia juga. Jadi mohon maaf guys ya, bukan niat aku nak campur adukan gitu ya, tapi kadang terbawa gitu loh. Nah kayak gini kan bahasa Indonesia gitu loh gitu, tapi kadang kita terbawa bahasa Malaysia juga di video-video aku sebelum ini guys ya. Jadi minta maaf, bukannya aku nak menjelekkan ataupun aku tidak suka bahasa aku sendiri, tidak guys sebenarnya. Sebab aku selalu berkomunikasi dengan kalian semua kan, kawan-kawan di Malaysia ataupun teman-teman di Indonesia. Nah, kayak gini kan udah bercampur guys ya. Jadi sorry banget, bukannya aku tidak suka guys ya. So ya guys, sangat menarik sekali ya untuk cerita Maddan ini ya, sampai dia menjadi mualaf dan menjadi rakyat Malaysia. Apakah jadi rakyat Malaysia guys? Apakah masih pemas tautin atau gimana ya? Saya pun tak tahu. Jadi kalau kalian tahu silahkan drop komen di bawah apa pandangan kalian semua guys. Mungkin sekian dulu ya untuk reaction kali ini. Ini adalah pengalaman yang terbaik bagi Maddan. So terima kasih yang sudah klik video ini dan menonton sampai habis guys. See you the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace.